«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Есть. Ашау. Фестиваль есть. Фестиваль аша. Фестиваль есть. Фестиваль аша. В Уфе прошел фестиваль городских ресторанов «Есть». Өфөлә ҡала ресторандарының «Аша» исемле фестивале үтте. В Уфе прошел фестиваль городских ресторанов «Есть». Өфөлә ҡала ресторандарының «Аша» исемле фестивале үтте. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».